Naimbag rabi itayo amin apo. Umisem kayo man. Kita nyo apa nakarigrigat ti umisem kada kayo. Tay kasla isem ti langit nya. Unmat na detay limat no ti ubing nga makaayo ti rupa na no kitaan tayo no da kayo nga nataengan ti kung kunada ka no napintas di rupa di ubing wano nagwapo di rupa di ubing ka nya ti kung kunada nga ibaga ka kasla agrup rupa nga anghel kunada dimat kas jay mukhang anghel kunada nya tamo ti rupak di ubingak dakla amon kinugasem ta ni ading ko nakadado tininong na siyak may maysa may sa awang tininang ko jak penang di yan ninong ko may awang nga mayat nga mga nakan niya may dinan ang nga taa nga makaayo tarupa nga mingkot tong nga butsyog ang madakkel ti matana da awang tinanganak may sa diyan nanganak ay papaayabak idi tadya mo yan ang pagkasinan sa tiayan nan papaayabak idi maordena nak ta umay kuma adda makaamam mo nga mamumita imay laeng itayan mi di idi ninong ko di mo nya naganan dimot nakaumay kaysa ti kung kunami ken di kapidwa naggidang kam nga naordena ay naordenan na bunyagan may maysa tininong mi nga dua kasi siguro di ubing tanya surat apay nga awan tin nga kani ading ko kala tsaka mo nakaado ti nanganak kapay nga siya siguro tingda magdedakkel ta matak nga daytay butirog nga nakakutkotong ang nga rupa anghel Kadi ti ko na tayo na yung ubing napintas, nagwapo, wano dalagiti at tao napintas ti sukog ti rupa na wow, mukhang anghel. Kuna na day dyan niya. Or, kuna tayo di may nga tao, no kung mano day tayo natulungan na ka, ti ka-krisis ti biyag mo. Wano problema ka. Wano adda ka sa pulam, launay kaawanan ka. Into no adda sumangbay nga bigla. Nga kabsat, gayem, wano kakabagyan, wano anyaman, basta amu tayo. Masulbar na DJ problema tayo anya ti kunana sikati anghel ko ipagsasauta diya sikati anghel ko DJ ti kasla ko natural nga ibagbaga tayo kaapay nga dito ti ibagbaga tayo uwan dito gamin sa uni Apo Jesus kadagiti pariseo anya ti kunana dumteng ka di pagarian ti Diyos, haan nyo nga makita ti sinyal na, haan nga ditay. A second coming, adamo dagiti agkong kuna kada kayo nga, dandanin ti umay ti Apo 149,999 kamin nga nakabado ti poraw si kalaengan ti umay ta 144,000 kano di ko na libro di jay ko, ni pagtiing ba di jay. Isikalaan ti kurang na umaykan sus malpasan di pa naglaing dagito hindi kuna ni Apo Isus kadi may pay jak pay ammo kuna na kadi umay na nga kuna na sinaludsod da umay ka ti pagarian ti Dios haan a makita kuna ni Apo Isus ngam na ununeg nga panangibaga na ta adda kada kayo ti pagarian ti Dios daytan nauneg di jay baga ni Apo Isus haan nyo nga makita nga dadtoy adadya dadtalaod adadadaya anya ti kunana taadda kada kayo ti pagarian ti Dios. Kasano pa nang sulbar tayo dati na imbaga nga adda kada tayo. Kaya na kunana nga ti English no that duma ka the kingdom of God is here but not yet. Kasano nga sulbar dati dagtuyan nga awampay. Kasla awampay ti hampay nga na kumpleto. Kawan nga kakabsat iti narabaw apan narita kada tayo mabalin tayo nga pagbalinan di pamilya tayo mabalin nga ti lubong tayo agbalin nga pagarian ti Diyos inyo dati kanta nga dati gawing langit ang mundo kung ano sa diyan niya kasi arami mabalin tayo nga agbyag iti nga kaslalangit mabalin tayo ti agsisin na ranay akaslalangit kasi siyempre sugor nga papaisamang kayo tayo damo nabayag ko nga pagdasdasigan ti rupa dagadi adjay langit ken rupa jay impyerno awan atin na kami rugrug ijay langit ori postaan la
Nya ti surat ti langit ko mga dugutin ako mo talong mo dugutin. Nya ko madayta nga dadta ni Apo Dios ko kas daki la dayta ni nakakusilap kang ala dayta masilwan ta subong mo dito kas lada. Awan ati kas ti langit. Kasi ti pagkumpara no ada ka di langit. Nagalas ka ti isum da niya. Lagi ta niyo man ta isum yun no para langit no. No mo umisa maya mo di pa panam. Masaba mo ti bigbigat ko kada di tay. Good morning ma. Good morning. Umpay ganas nga good morning mestrapay mat. Kaya mo ano niya sakit ti ulo na mo no. The vertigo na uno anyad tan uno. Agminminopos niya good morning ma'am. Morning. Asla umpay ganas ala ko ma. Kala ko pag compare ram ala imaginam lada tay amin imaginam. Langit, kasla anghel. So nga ubing ko na tayo ka, kasla karuprupa anghel. Ketika kadom iji langit ka, wow, angheles. Nailaw ang kaganapan di langit ka, kakaiba tarupan. Kakaiba tarupan ta. Nakamirugrog ka mat, agkakantada ka, nakakusilap ka nga diti. Kanda ta pa nagdagdadam ta pa nag... Saan nga... Amo mo na, kaya iti pa'y laeng, kunana, adda kada kayo ti pagarian ti langit. Iso nga uri di unag ti pamilya. Nadda pa nagkaykaysa, kabaulan nyo ti agkatawa akas pamilya. Uray na agiin na ngaw kayo, maawan ti sakit tinakam. Binuray ti makan, binuray ti kwarta. Nagrigat nga rin di may nga pamilya nga sangka ko na, kala ko maji kumbento. Diyan lang maiturag nga biyag nga dadaytay, ilak ko di kwarto. Apaya, ti ilalakak, haang nga taga-sabali, di kabalay ko. Kasla kumamag ka niya, ilak mo nga nalaeng, apaya. Inutin mo ni, ilakay mo ti mangdot-dot, para tubay itaw. Tanong nagsildo, di magamin ikan. Ay, natikwartak man ito yan! Dakay nga, di ko mamaysa nga pamilya, kaisungar nga, dasisa, wano saan, kaarubam, agkakaaruba kayo. Ti isir-sira ang tigit ka, imbes nga agsinakit kayo, agkaaruba ka, iso ti kabutin mo. Bagay uri di ayan mi abo magkaalad-alad di ayan mi ang Diyos ko agin inot nga maiano di tabo into no kang kanin na iris mo tanagan na tatabon nasukot malasin mo maglata kaya di nagmadi ang di pa nagkakaaroba di pamilya mabalin tayo ti agbiag akas pagarian ti Diyos addasin naranay pinnakawan agdadanggay agkakaalaan makapagkatawa naman yung orod madetang at napangkalabasit tayo di plaza o napangkalabasit nagudong ka sumangpot ka nakirat mo amin na isugarod nga agasan ta ori pa nagkakaaroba ori nalipatam among nga natalit dirik namta agsinakit kayo nga agkaaroba kay langit aday ta adda kapya ti panunot mo maturog ka ti rabii gaya man nagsaya at tiri nam ata na among nga dagiti kaarobam di kasi sa am kagkakaalaan kayo na maturog kayo, dando walang pinpin na na, kakanarpa, tatabo, kada aklod, tao, no saan ka, rumar, di malalakay, di malalaki ka lang. O, majikap ya, di panunot mo, haan ang langit, haan ang pagarian ti Diyos, iso dati kung kuna ni Apo Jesus, iti na nababaapan narita, tahan tayo mo may-explain ta talaga, oray da kami inadal miti manong atawon nga, narabaw laang dati pangyarigan tayo, anya ti kunana, adda kada kayo ti pagarian ti langit, kaya't nga saon, imay tayo dito yung daga, nga agbiag, nga haan ang agtutuok, haan ang ti plano ni Apo Diyos ka, na iyanak ka, aging gana pumusay ka, puro suffering latamutan, butang, panakairoroman, bisin, kosilap, saksakit, kaya nga, sakit ka no, pangka makitsendawon no, baka dati mo nagpos ko nga tabang agpagpagurgur ko, so nagimas data nga di sagpawam ti posing nga dati usakan to kasla mo mariri na nga ipamul to no, kan kamakapag naman nga dati paborito yung tumaran kala haantay yung naparaswa dito yung lubong nga umay laeng agtutuok pinaraswa na tayo dito yung lubong nga umay nari man na umay tari na ti ayat na babaan ti panagiin na yat iburay tayo mat ti ayat na babaan ti panangisublim mga panagayat kadagit itatao di gapo di panagayat mo kayong kuana adda pa nagsisinakit pa nagsisinnaranay haan tayo nga imay dito yung aglimlimang mabukbutang madusdusa agtutuok
anya pa lang ti serbi na may tay dito lubong no kasyahan isugarod nga kunana ti pagarian ti Dios mabalin tayo nga ibiyag ditoy kin isukuma ati rumbang nga ibiyag tayo di uneg ti pamilya isugarod nga holy family na santuan a pamilya ti Dios dayta holy ground nya na simbahan nga basit di sa pamilya di pa nagkakaaruban na santuan panagsisim na ranay nagdagkamali panagpipin na kawan panagdadanggay isugarod nga asang kaibagak kada kayo idi pa ilaeng daytoy sisayo uso ti ay ayuda kasla mortal sin ati panagkitak nga matay ti bisin di ka arubam kasi bubusog ka among nga addaang ka kiitulok mo nga mabisin di ka arubam anya lang nga klase ti luoy tao kan naggapgapom lang nga klase ti taon among mga nalalaing ka, kaya ka arubam ka, mga nakaadal, kakaslam laki ilupit mga inya, naganan, gaputan nalalain niya lang klase di tao kan. Impyerno na ayayan mo, tatinang sitan ijay, ito ka awang nga ron. Gaputan di adal kang, katigaday ka arubam ka, awananan ka ni kaslamo, lahang nga tao, ti panagkita mo, di mo mari na ti laing kin ayat kin respeton. Anya lang nga ron ti imayam dito ilubungan, o may kamaki, pumaspasikat, tumangtangsit, sikati kalalainganan ay madiahan ang langit dayta kay langit akin napapakumbabati tat tao ag sisinarani ag pipinakawan at pa nagkapsutan ag kasaranayan da ang ata sa bali nga kwarto ti ayan ti naka iso ti ko na natatangsi iso ko na nga ron ni Apo Isus ka adda kada kayo ti pagarian ti Dios ang di pusom at tingitingem adaragsak na adda kapyan na adda pakumbaba na adda pa kawan na, adda pa nangisakit kinikabsat. Umuna di po nagti pamilya. E di pagtrabahuan. Nagrigat ang ibagada nga di pagtrabahuan may ka-impyerno. Tapos, sila ko man eskwela, opisina, sa dinuman nga pagtrabahuan, kompanyaman, pagtrabaho ko, impyerno dati nga pagtrabahuan, nagrigat ang ibagada dahi dyan. Taapay nga ron. Awan ti panagkaykaysa, awan ti saya at na iso nga dito'y pailaan kunana na addan kada kayo ti pagarian ti Dios. Ura di personal nga biyag tayo. Padasem, daytay walang-wala ka na, nagrigat mo nga birukan ti biyag mo, kasla awan turong ti biyag mo. Ingkag konpesar kini Apo Padi. Maikat amin, kasla mapakawan mo amin, kasla kalarumwar di ruangan ti langit. Nagsubli ka man tabalay mo, nakita man nila kayo mo, nakaisbo man na impyerno manan. Pagkadya ka arubang mo na dyan trabaho, minisuot impyerno. Anya mo na itang abiyagan, puros lakit tuo ka na laha ang mga taa. Namdi dyan pala ang tibagbaga na uri dito'y mabalin. Isugarod na or-ornosan, panagkakaaruba, iti pamilya. Diyan personal nga biyag tayo No daduma ka, kita saksakit no daduma, uno na kita'y pakarigatan tayo ka. Na mamakawanan, amo agpakumbaban, amo isakit ni kabsat mo na ka marigrigatang kan Sika ati agrigrigat hang nga isuda. Kapag balbalin ko nada nga ron nga, pagbalbalin ng nga impyerno tabiyag mo, ay sus apaw. Hindi pa nagbiag mo kasi na problema ang amin kasi naka-irot lakit tilubungan ay kasi kamo lang mga arami din Kaya so dati ko na ni Apo Jesus, hantay madlaw, hanggang makita, hanggang mabalin tayo amari na. At daman na tayo man nakapadas kayo, dahil may isa nga balay, nga uray simple laang, no do sumrek ka iti deta nga balay, kadya aura na, kasla naglagan, na mayat. At mo dito balay nga sumrek ka, uray ka no details ka, dadi aircon ka, kasla maariyak, kasla medyo na irot. Na irot di aura na apaya kasla awan ti ayat nga agser-circulate di unag ti pagtaengan kasla na irot kanagsayat ko man amin nga mapandibalay tayo ko wow this is a holy place no kunana ko mamud daytoy langit daytoy a pamilya ay kanagsaya at nga taano maaramid tay amin datak oriente mapandilangit na oreg biag tay dito yan mabalin tayo ibaga nga pagarian ti Dios